Finn ariv ler pou biltin an kreol lor MBC. Mersi pou fidelite. Anou get ansam somer sa edision la. Bidze 2024-2025, gouvernman Pravind Kumar Jugnauth finn vote azordi tanto dan parlman. Ena dan sa bidze la plis ki 550 mezir ki oule sirtou amelior kalite de vi popilasion. Ena dan Moris 42 000 ektar later lor lakel fer plantasion kann ek ena plis ki 10 000 ti planter kann. Nou fer ou zwenn dan enn ti moman bann planter ki finn demar sezon lakoup 2024. Bann ka alege britalite polisier finn bien bese pandan 10 dernie bann ane. Sa montre ki bann diferan mezir ki bann lotorite finn pran ape port zot fri. Repons Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dan Lasanble Nasional azordi pandan PMQT. Ek laba andeor nou bann frontier, Julian Assange, fondater WikiLeaks, pou pled koupab ek pou libere. Ti ena kont li akizasion konplo pou devwal bann linformasion lor defans nasional amerikin. Madam, misie, bonswar. Appropriation 2024-2025 Bill finn prezante an trwaziem lektir azordi tanto dan Lasanble Nasional. Bidze 2024-2025, gouvernman Pravind Kumar Jugnauth finn vote. Ena dan bidze nasional plis ki 550 mezir avek kouma lobzektif amelior kalite lavi bann Morisien, me osi lekonomi ek klima dezafer dan pei. Nou fer lepwin. 237,3 miliar roupi pou sorti depi Consolidated Fund pou finansman bann depans kouran ek bann investisman lie a bann servis gouvernman pou lane finansier 2024-2025. Bidze 2024-2025 finn adopte sa mardi la dan Lasanble Nasional. Parmi bann mezir for ki finn anonse dan bidze nasional gouvernman Pravind Kumar Jugnauth, ki ti prezante le 7 zin dernie, nou retenir logmantasion de tou bann pansion de baz a 14 000 roupi apartir 1 zilye, laos reveni minimum garanti a 20 000 roupi ek introdiksion maternity ek school allowances, 500 000 dimoun pou benefisie d'enn ogmantasion alokasion CSG. Bizin kone osi ki tou bann sibsid lor bann danre de baz kouma diri ek lafarinn finn mintenir, alor ki pri bonbonn gaz menaze finn konn enn bes pou atenn 190 roupi. Bann mezir finn osi prevwar pou konsolid lakrwasans ekonomik, le to sa lane la pou 6,5 poursan. Asterla, kan soley leve, bien souvan se bann la mem ki nou pou trouve. Nou pe koz la bann kouper kann ki finn koumans sezon 2024. Bizin kone ki dan Moris plant kann lor 42 000 ektar later. Dapre bann dernie sif Chambre d'agriculture de Maurice, prodiksion pou sa lane la pou pli boukou konpare a lane pase. Ena plas masinn koup kann ek ena plas se bann ki travay dan karo ki asir sa travay la. Pou toutswit, anou get kouma zisteman zot prepar sa rekolt la. Sa kouler roz arzante la ki nou trouve partou atraver pei anons a sak iver florezon kann a sik. Komineman apele fles oubien bourle, fler kann, li sign ki larekolt pa bien lwin. Rekolt finn koumanse zordi pou Prakash Ramdutt, planter ek labourer depi enn trantenn lane. Dan sa san de kann la dan Ville May, Kartie Militer, Prakash pe apret li a donn bann premie kou de sab, me avan, li fer so lapriyer. Apartir zordi, so bann zourne pa pou parey, so lasemenn pou ritme par larekolt. Mo leve 4h30, madam prepar manze, kwi parata, pran dite, bwar dite, manze inpe lakaz, apre sorti lakaz, vinn travay dan kann. Sa enn plezir pou nou, lakoup. Disik li enn zafer sakre, kan travay ladan, gagn boukou barkat. Apre, mwa, mo'nn travay dan kann, ek sa larzan la, mo'nn fer boukou progre, bann zanfan inn lir, inn fer lakaz, inn fer boukou zafer ar sa. Odela sarz travay ki ena, enn kouper kann, li bizin enn bonn dexterite ek osi enn bon konesans kiltir kann. Se pa Vishal ek Devraj ki pou dir nou lekontrer. Labourer depi plis ki 20 an, zot explik nou kifer bizin koup kann opie latiz. Premie zour, e mo'nn fer de lekip, enn bann kamarad isi, ete, mwa mo laba, e pe organize dousman, dousman, pe koumans koupe zordi premie zour. E li pou ale koumsa mem, dousman, dousman, nou pou ale depi novam. Apar le trwa group sikriye, Alteo, Terra ek Omnicane, lepei ena 10 500 ti planter kann. Bann ka alege britalite polisier finn bien bese pandan 10 dernie bann ane. Depi koumansman 2024 ziska le 20 zin, finn anrezistre zis de konplint. Sa montre ki bann diferan mezir ki bann lotorite finn pran ape port zot fri. Repons Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dan Lasanble Nasional azordi pandan PMQT. Sef gouvernman ti ape reponn a enn kestion depite Farhad Aumeer ki ti axe lor trwa ka prezime britalite polisier kont sertin ofisie CID Terre Rouge. Premie Minis finn reponn ki finn deza tret bann koupab an konsekans. Kont randi. Kestion de depite Farhad Aumeer ti port lor trwa ka alege de britalite polisier kont sertin ofisie de CID Terre Rouge. Premie Minis finn reponn ki bann ka an kestion finn deza trete an konsekans. Sef gouvernman finn dan lafoule enimer bann diferan mezir ki finn pran pou antrenn enn bes o fil de bann lane de nonb de bann ka prezime de britalite polisier. The measures implemented by police up to now have had a significant positive impact on the performance and conduct of our police officers, as evidenced by a decline in reported cases of police brutality in recent years. My government has consistently condemned any form of human rights violation, including acts of torture or degrading treatment committed by any member of law enforcement agencies. Any deviation will be dealt with swiftly to uphold justice and accountability. Our ongoing efforts aim to build trust and confidence between law enforcement agencies and the communities they serve, ensuring that justice is pursued in a manner that respects and upholds the rights of every individual. A enn kestion siplemanter de depite Salim Abbas Mahmood, Premie Minis finn enimer bann statistik ki demontre ki diran 10 dernie lane, bann ka alege de britalite polisier finn drastikman bese. Alor ki de 2005 a 2009, le nonb ti sifre a plis ki 200 anielman, sof pou 2006, de 2014 a 2023, sa nonb la finn bese konsiderableman. An 2023, 21 ka ti raporte, e sa lane la, ziska le 20 zin 2024, zis de ka finn anrezistre. Proze Next Source CSPG Mauritius pou met dibout enn rafineri grafit dan Mer Rouz pou bizin avan pas par enn evaliasion bann lotorite lor so linpak anvironnmantal, enn letap ki ankour, afirmasion Premie Minis pandan Private Notice Question azordi dan Parlman. Pravind Kumar Jugnauth dir ki pou pran an konsiderasion bann rekomandasion Komite Environmental Impact Assessment avan gouvernman pran ninport ki desizion lor realizasion sa proze la. La PNQ ti port lor enn proze inplantasion enn rafineri grafit a Mer Rouz ki finn soumet par Next Source CSPG Mauritius Limited. Premie Minis finn reponn ki sa proze la, ki pe kout plis ki 2 miliar roupi, li pe inplik pirifikasion 8000 tonn de grafit an payet par an. A se stad, selon Pravind Kumar Jugnauth, bann lotorite pe etidie tou bann risk lor lanvironnman avan ki zot pran enn desizion final. Dans ce cas, l'application est en train d'être examinée par les autorités concernées. Le comité qui est en train d'étudier l'application pour un EIA va examiner tout ce qu'il y a en ce qui concerne les risques surtout, les risques de pollution, les risques environnementaux. Donc, allons laisser le comité faire son travail et faire éventuellement la recommandation pour que le gouvernement puisse prendre une décision. Can I ask Prime Minister to revisit his policies? Monsieur le Président, le leader de l'opposition ne comprend pas ce que je viens d'expliquer. Je viens d'expliquer que nous avons une procédure. Quand il y a une application, une demande pour une activité économique au niveau de l'Economic Development Board. So we have to treat, and especially they are foreign investors. So we have to treat them in the same manner that we treat everybody. Selon sef gouvernman, lapropozision di promoter pe indike ki le proze pou kre plis ki 400 travay avek enn sif dafer anuel anviron 4.6 miliar roupi, me so realizasion pou depann de bann konklizion lor so linpak anvironnmantal, seki Pravind Kumar Jugnauth finn insiste. Dan kad Zourne Mondial bann dimoun ki travay dan lamer ek osi pou mark Lazourne Mondial Lapriyer pou bann dimoun ki travay dan lamer, finn ena zordi enn lames dan Mer Rouz, bann peser, bann marin ek osi zot fami ti prezan. Enn omaz finn randi a bann peser, bann marin, bann zom ek bann fam ki risk zot lavi pou sibvenir a bezwin zot fami. Dan zot lomili, Monsegner Jean-Michael Durhône e Per Jacques David, lomonie Lapostola de la Mer, finn revinn lor bann defi ki sa bann dimoun la fer fas an 2024. Ena bann defi dan tou dimansion lavi imenn, ki li lor later, ki li lor lamer, ki dimoun travay dan lesiel, ki dimoun ki travay dan ninport ki domenn, setadir kouma nou pou viv li, par ki semin nou pou pase. E sa ki, kouma dir, poz nou kestion. Par quel chemin nous passerons pour mieux vivre ce que le Seigneur, que Dieu attend de nous ? C'est pourquoi c'est un grand défi. Et ce défi-là, bann seafarers osi ena li. Lamer, c'est un grand bien commun, nou dir se li pou tou dimoun, mais en même temps, un grand défi avek bann debalansman ekolozik, klimatik ki pe gagn. Apre lames, ti ena enn depo zerb dan lakour de Trevesa House. Sete osi lokazion pou bann personalite prezan salie sa bann zom ek fam de lamer e gagn enn panse osi pou bann ki nepli la. Mo retrouv ou apre enn poz pib. Sak batman nou leker konte. Anplis d'enn tigit lexersis ek manz ekilibre, mo servi dile Anchor Life toulezour pou pran swin mo leker. Ek sa bon dile Anchor Life ki feb an matier gras, move kolesterol aret gagn rol, parski li ena sterol vezeto. Diabet aret fer so fet, parski mo to disik kontrole, e ipertansion gagn taksion ek so omega 3. Alor, pran swin ou leker avek Anchor Life. Anchor Life, inn ler pou ekout ou leker. Aprouve par la Heart Foundation Mauritius. Avec autant de saleté, comment ça sent si propre ? Nous nettoyons avec le nouveau Sanytol. Si ça sent mauvais, c'est qu'il y a des bactéries. Les nettoyants ne les éliminent pas, la lavette les propage et sent mauvais. Sanytol nettoie et élimine les bactéries responsables des mauvaises odeurs. Et à la maison, je ne prends pas de risque non plus. Sanytol élimine les bactéries et les mauvaises odeurs. Mersi ou pe swiv nou biltin an kreol. Nou invit ou aster-la konpran pli bien ki ete vitiligo, enn kondision lapo ki manifeste par depigmantasion. Azordi se Lazourne Mondial Vitiligo, enn kondision oto-iminn ki kapav arive a ninport ki laz ek pe inport kouler lapo. Vitiligo Mauritius Foundation lans enn lapel pou ki napa stigmatiz bann dimoun ki soufer sa kondision la. Enn kondision dermatolozik ki karakterize par aparision bann tas blan lor lapo, prinsipalman lor figir, lipie ek lame. Vitiligo, li bien rar dan Moris. Li pa kontazie, ni li douloure, me kanmem ena enn lien zenetik. Kifer gagn sa, se akoz ena enn disparision de bann melanosit, se bann selil ki responsab de prodiksion de pigman. Ena enn lien zenetik, nou trouve enn personn ki gagn vitiligo, dan so lafami, plizier lezot personn kapav osi atint de vitiligo. Pou bann dimoun ki soufer de sa maladi la, ena bann prekosion ki zot bizin pran pou protez zot. Alor, li bon savoir ki ena boukou de fakter de risk ki kapav fer bann lezion de vitiligo aparet, sirtou dan enn personn ki zenetikman predispoze pou gagn vitiligo. Par exanp, bann blesir, bann koupir, bann friksion repete lor lapo oubien bann brilir lor lapo ki koze par bann prodwi simik. Bien inportan, se met krem soler, protez lapo kont soley, sirtou pou bann pasian ki deza predispoze pou gagn vitiligo. Fer plis ki 15 an ki Nitish Nalam Nasteli pe soufer de vitiligo. Se enn eprev difisil ki linn kapav sirmonte gras a soutien so lafami. Zordi, so mision se aret stigmatizasion bann dimoun ki ena vitiligo. Beaucoup de personnes toujours croient que enn personn ki atin du vitiligo, si zot koste kot li, li kontagieuse. Par exanp, si ou donn enn dimoun lame ki ena vitiligo, ou kapav gagn vitiligo. Tou sa, se bann prezize. Or, enn personn ki atin de vitiligo, li viv so lavi normal. Kan ou bizin aksepte ki ou ena sa maladi la ek fer fas a enn nouvo vizaz, li demann boukou soutien psikolozik. Ou imazinn ou, au jour au lendemain, ou trouv ou vizaz inn sanze, ou kouler, kouma ou ti ete, ou koni, toudinkou, ou koumans sanze. E la pli gros parti, se laparti psikolozik. O debi, pou mwa, li ti difisil, par exanp, pou mwa akonpagn mo bann zanfan lekol. Mo'nn kapav sirmont tou bann etap ki ena. Vitiligo, li pa enn malad ki fer ditor, li zis enn diferans estetik. Pena nanye ki sanze dan kalite ek personalite enn dimoun ki soufer de sa kondision la. Dan prose intante a Bernard Maigrot dan lasiz, finn ena zordi pledwari pourswit ek defans. Dime, ziz Lutchmee Parsad-Aujayeb pou fer so summing up. Pourswit reprezante par Met Darshana Gayan, alors ki akize prezime Bernard Maigrot reprezante par Met Gavin Glover. Bizin kone ki Bernard Maigrot finn pled non koupab pou mert stilist Vanessa Lazes. Dan lamatine, se lapourswit reprezante par Met Darshana Gayan ki finn adres li o manm di ziri. Pandan 1 er edmi, li finn koz lor bann diferan depozision e odision bann temwin dan sa afer la. Met Darshana Gayan finn notaman koz lor bann inkoerans dan ladepozision de lakize Bernard Maigrot ek temwin Martine Desmarais. Alafin de so pledwari, Met Darshana Gayan finn deklare ke se o ziz pou determinn koulpabilite ou pa de Bernard Maigrot. Dan lapremidi, lavoka de ladefans, Met Gavin Glover, finn souligne ke motif se enn eleman ki dwa et pri an kont dan sa prose la. Pou ladefans, pena bann prev tanzib e konkret. Ziz Lutchmee Parsad-Aujayeb pou fer so summing up demin, merkredi, avan ki bann manm ziri pou delibere e pou answit fer konet zot verdik lor sa afer la ki pe dir depi 23 an. Dan Lasanble Nasional, minis Transpor Interyer finn prezant proze de lwa lor bann amandman Road Traffic Amendment Bill. Minis Ganoo finn koz lor bann amandman ki pou rann nou bann larout pli sir. Voici un extrait so intervention. Monsieur le Président, malheureusement, l'attitude et le comportement sont deux choses très difficiles à changer auprès des adultes. On n'a d'autre choix que de rendre nos lois plus sévères, d'augmenter les pénalités tout en faisant de la conscientisation soutenue, ainsi que d'améliorer nos infrastructures afin d'éviter mort d'homme en cas d'accident. Monsieur le Président, les lois ne doivent pas rester figées et se doivent d'être revues dans le temps. Nous ne pouvons et ne devrions pas cautionner l'immobilisme concernant la sécurité routière, et ce, quel que soit le contexte. Le but, Monsieur le Président, est de nous assurer que les amendes aient un effet des plus dissuasifs, car vous allez convenir que maintenant, le même montant sur une période étendue n'aurait jamais le même impact sur le comportement des usagers de la route. Il y a des pénalités qui sont restées inchangées pendant plusieurs années. Les law-abiding citizens n'ont rien à craindre de ces nouveaux amendements, car notre seul objectif est de faire de sorte que nos routes soient plus sûres. C'est très réducteur d'entendre certains parler de répression. Non, Monsieur le Président, sauver les vies ne peut être assimilé à la répression, car la route est un espace commun, un espace de partage qui appartient à nous. Deor, fondater WikiLeaks pou pled koupab dime dan kad enn lakor ki pou permet li retourn kot li dan Lostrali. Sa pou osi met fin enn lodise zidisier 14 bann ane. Li finn aksepte pled koupab a enn sel sef dakizasion pou konplo. Pou toutswit, bann nouvel letan, sitiasion zeneral, enn fon antisiklonn dan sidwes Maskaregn pe okazionn enn letan divan ek fre lor nou rezion. Bann previzion pou prosenn 24 er, letan pou kouver azordi aswar ek osi dime gramatin, avek inpe lapli, sirtou dan lest, lesid ek lor plato santral. Dime lazourne, letan pou korek, sof inpe lapli lor bann oter. Lamer pou move andeor brizan avek bann bel vag 3 met. Mare ot, dime 3 er 9 ek 16 er 51. Mare bas, 21 er 41 matin nek dime 10h23, soley pou leve dime gramatin 6h45. Otan donk pou laktialite an 20 minit, madam, misie. Mersi ou finn swiv nou. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion. Bonn sware ek sirtou port ou bien.